Il est sur ma montagne une épaisse bruyère, où les pas du chasseur ont peine à se plonger, qui plus haut que nos fronts lève sa tête altière et garde dans la nuit le pâtre et l'étranger. Viens y cacher l'amour et ta divine faute. Si l'herbe est agitée ou n'est pas assez haute, j'y roulerai pour toi la maison du berger. Elle va doucement avec ses 4 roues, son toit n'est pas plus haut que ton front et tes yeux. La couleur du corail et celle de tes joues teignent le char nocturne et ses muets essieux. Le seuil est parfumé, l'alcôve est large et sombre, et là, parmi les fleurs, nous trouverons dans l'ombre, pour nos cheveux unis, un lit silencieux. Et va, j'aimerai tout dans les choses créées, je les contemplerai dans ton regard rêveur, qui partout répandra ses flammes colorées, son repos gracieux, sa magique saveur. Sur mon cœur déchiré, viens poser ta main pure, ne me laisse jamais seul avec la nature, car je la connais trop pour n'en pas avoir peur. Elle me dit: Je suis l'impassible théâtre que ne peut remuer le pied de ses acteurs. Mes marches d'émeraude et mes parvis d'albâtre, mes colonnes de marbre ont les dieux pour sculpteurs. Je n'entends ni vos cris, ni vos soupirs. À peine je sens passer chez moi la comédie humaine qui cherche en vain au ciel ses muets spectateurs. Je roule avec dédain, sans voir et sans entendre, à côté des fourmis, les populations. Je ne distingue pas leurs terriers de leurs cendres, j'ignore en les portant les noms des nations. On me dit une mer et je suis une tombe. Mon hiver prend vos morts comme son hécatombe, mon printemps ne sent pas vos adorations. Avant vous, j'étais belle et toujours parfumée. J'abandonnais au vent mes cheveux tout entiers. Je suivais dans les cieux ma route accoutumée sur l'axe harmonieux des divins balanciers. Après vous, traversant l'espace où tout s'élance, j'irai seule et sereine en un chaste silence. Je fendrai l'air du front et de mes seins altiers. C'est là ce que me dit sa voix triste et superbe. Et dans mon cœur, alors je la hais. Et je vois notre sang dans son onde et nos morts sous son herbe, nourrissant de leur suc la racine des bois. Et je dis à mes yeux qui lui trouvaient des charmes: ailleurs tous vos regards, ailleurs toutes vos larmes, aimez ce que jamais on ne verra 2 fois. Oh, qui verra 2 fois ta grâce et ta tendresse, ange doux et plaintif qui parle en soupirant? Qui naîtra comme toi portant une caresse dans chaque éclair tombé de ton regard mourant, dans les balancements de ta tête penchée, dans ta taille dolente et mollement couchée, et dans ton pur sourire amoureux et souffrant? Vivez, froide nature, et revivez sans cesse, sur nos pieds, sur nos fronts, puisque c'est votre loi. Vivez et dédaignez, si vous êtes déesse, l'homme humble passager, qui dut vous être un roi. Plus que tout votre règne et que ses splendeurs vaines, j'aime la majesté des souffrances humaines. Vous ne recevrez pas un cri d'amour de moi. Mais toi, ne veux-tu pas, voyageuse indolente, rêver sur mon épaule en y posant ton front? Viens du paisible seuil de la maison roulante voir ceux qui sont passés et ceux qui passeront. Tous les tableaux humains qu'un esprit pur m'apporte s'animeront pour toi, quand devant notre porte, les grands pays muets longuement s'étendront. Nous marcherons ainsi, ne laissant que notre ombre sur cette terre ingrate où les morts ont passé. Nous nous parlerons d'eux à l'heure où tout est sombre, où tu te plais à suivre un chemin effacé, à rêver, appuyé aux branches incertaines, pleurant comme Diane au bord de ses fontaines. Ton amour taciturne est toujours menacé.